some good benefits of bell pepper. Do you know that bell pepper have good benefits, good, amazing benefits that most people do not know about? Some people just see it as big man food. They say na dem dey do salad, na dem dey cook all those big man food. My guy, anytime you see bell pepper from today, dey buy am because e good for body. I'll tell you some benefits wey e dey do for body. You understand? So no be only big man dey buy am. If you get money, if you see am for market, tell you some good benefits of bell pepper. Do you know that bell pepper have good benefits, good, amazing benefits that most people do not know about? Some people just see it as big man food. They say na dem dey do salad, na dem dey cook all those big man food. My guy, anytime you see bell pepper from today, dey buy am because e good for body. I'll tell you some benefits wey e dey do for body. You understand? So no be only big man dey buy am. If you get money, if you see am for market, buy am. It's also good for you. Also good for system. Also good for your health. Also good for your eyes and everything. So today, come with me. Let me tell you some good benefits of this pepper. Some dey call am sweet pepper. Some dey call am bell pepper. While oyibo sef get scientific name for the pepper wey dem dey call Capsicum annuum. So this pepper, I go tell una three good benefits of this pepper wey go make una dey eat am well well. So my people, I go give una three benefits of this pepper. This pepper get many benefits, but I wan give una three benefits of this pepper. One of the benefits be say e good for your eyes. Wetin I mean be say, based on say e get high level of vitamin A inside, e go help you to give you good healthy eyesight. And number two benefit be say this pepper go help burn calories for your body. For those people wey fat, wey don go gym tire, this pepper good for you too. This pepper go also help you to lose weight. Number three benefit be say this pepper go help you reduce the risk of cancer. Wetin I mean be say, based on say this pepper get high level of antioxidant, so e go help you reduce the risk of cancer. E go still help you fight against damaged cell for your body and also reduce the risk of cancer. So guys, these na the three benefits wey I say I go tell una about this pepper. This pepper get so many benefits, so many health benefits. So my people, abeg, make una encourage me to like this video, share am, and for those of una wey just come across my video, abeg make una follow my page for more updates. Abeg, make una share this video.